girl mek complaint to mi, Lava. Yeah. Di two girl mek complaint to mi, dawg, and dem sound very upset about di situation. Yeah. Yeah. Di girl dem seh, yeah. Yes, right, sir. Oh. Yuh done know things set already, man. A road, yuh know. Yuh see how far Alexa Sky or Sky and Alexa? Yeah, Alexa Sky. She related to Siri? Related who? To Siri. Who is that? Mi nuh know about that. Yuh know yuh have Alexa, and yuh tell her to play, and then yuh have Siri. Yuh have Siri pon iPhone. So mi ask if she related to Siri. Oh, mi nuh know, mi nuh know. Oh, gwaan, everything good? Yeah, mi deh, man, mi deh. A gwaan hold it out, yuh see mi? Yeah, I'm stressed out. Stressed out? Yeah, man, stressed out of my whole level. Yeah, so. And Dan a stress yuh out? Who? Dan. Yeah, gwaan like mi and Dan deh fi Dan stress mi out, Lava. Mi and Dan nuh inna things fi Dan a stress mi out. I love it, right? Love it, love it, love it, love it. Dan give Camille problem, not me. Lava, be foolish, yuh gwaan with it now. Yo, we leave everything for Wednesday, yeah? 'Cause we nah give people no more show. 'Cause this, let mi ask yuh something. Let mi ask yuh something, Lava. Two girl mek complaint to mi, Lava. Yeah. Di two girl mek complaint to mi, dawg, and dem sound very upset about di situation. Yeah. Yeah. Di girl dem seh, yeah, Preddy seh dem a broke pocket. Weh yuh mean? Yuh deh pon yuh show and seh girl dem broke. Di girl dem seh dem mek mistake and send money to yuh Cash App. And yuh a walk and yuh tell di whole a bloodclaat New York. I know. It was a competition, right? Yes. Listen me carefully, right? I'm hearing. It was a competition between Team Rika and di man dem inna Money Pull Up. It was a competition, so di woman dem win di night. Right? Yeah. Di woman dem beat di man dem inna Money Pull Up. Right? Yeah. But if yuh understand, di next day, yuh know, di woman dem a seh two different persons, so dem mek mistake and send di wrong set a money. So when we come back pon di show tonight and mek Rika dem know seh dem never win. Like that now. Vinny, big up yuhself. Love bloodclaat gyal dem alone. If di girl dem gi three bills pon yuh Cash App, why dem over yah gi three bloodclaat bill? Leave di girl dem alone. Don't over yah start trouble mi bloodclaat cheerleader dem. And stop tell yuh ugly rat bat friend dem fi stop trouble dem either. Mi a tell yuh dat, bloodclaat. Tappy, tell yuh likkle rat bat, 'cause mi notice yuh have some likkle rat bat a cheer fi yuh from one, yuh know. And a get yuh likkle shine head. And my hot friend dem a mek complaint to mi. If di girl mek mistake and press a extra zero, who are you to come and cuss di girl and tell di girl seh she nuh hot and dem something deh? She mek mistake and press a extra zero. Why you, mi tell yuh something. Yuh so fucking lie, man, yuh. No, but mi a talk about di girl, but di girl hot. But dem know who send di money. So yuh send back di money? Yeah. Go on, Dory. Dora. That's what mi call her, Dory, Dory. Yuh da send back di money? Eh? Yuh da send back di money? If mi da send back di money? Yeah. No. Mi send it back. Mi send back di $200 and mi send back di $300. So, wah dem did want yuh do? Send it and yuh seh, yo, pon di live, dem want yuh seh, then a dat one. A dat one. A dat one. When mi get di three bills, mi call di person seh, bloodclaat, Rika, yuh team a lead. Like mi seh, such and such send di $300. And mi seh, Rika, watch yuh team a lead again. Such and such send $200. And when di show done, dem seh a mistake dem mek. Dem send $20, end up and press one more zero. One did press $30, spend one and press one more zero. So mi send it back. So mi just come pon di show and tell Reek people dem seh di girl dem seh, "Unu lose." That's it. Okay. Yeah. No, mi understand di situation. But yuh seh yuh only send it back. Mi just send it back and done. Mi understand. So, Lava. Lava. Yeah. Yeah, man. Yuh could just leave this for Wednesday, no? Eh? Just leave this for Wednesday. Alright then, 'cause we just can't leave it Wednesday. We just can't leave it Wednesday. But mi a tell yuh something. Lava, yuh see dem likkle girl yah now, yuh see a tek clothes wid expensive bag and expensive things and everything and dem thing, Lava. Yeah, wah gwaan? Wah gwaan now? Yuh need fi start tek a picture right there and then and put it. Walla, walla, walla. No, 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 leave it for Wednesday. Want hear now. Wah yuh seh, wah gwaan now? Di girl dem deh pon IG inna hot bag and di Dior, Christian Dior, and di Prada dem, and di Gucci dem. Louis V bag dem and di Gucci dem. Yeah. Mi hear seh a bloodclaat rat inna clothes. Wah yuh mean rat inna clothes? Yuh know wah mi mean, rat inna clothes dem. Rat inna clothes, rat inna clothes. Rat inna clothes. Or rat inna clothes. Nothing bout dem, Lava. Dem nuh have nothing bout dem. Rat inna good clothes. Like yuh tek up a madman, like weh people used to seh bout mi. Madman inna clean clothes. Bloodclaat, Lava. Jesus Christ, man. Mi deh yah, mi a play PUBG, all water mi gone swim inna. Watch yah. A dead mi a dead, wah gwaan deh? Mi seh, Lava, mi deh a explain everything. Mi come yah, mi haffi explain to yuh, yuh know wah. Yuh know wah gwaan, yuh haffi mek mi explain to yuh. Lava, mi hear seh a rat inna name brand. Wah yuh mean rat inna clothes? Rat inna clothes. Wah yuh mean rat inna clothes? Rat inna clothes. And some a dem yuh see a gwaan like dem live all over di world, yuh know, Lava. Always see dem a gwaan. Lava, when yuh see dem a gwaan, gwaan like dem live all over di world, yuh know. Check it out. Right now, mi lost, yuh know, it's like mi deh pon a four-way intersection with no GPS and no road sign. Mi lost. Lava. Rat inna clothes, rat. So, rat dem normally call snitch. Bad bloodclaat, dem rat. Dem a rat, dem nuh good. Bloodclaat bad gyal dem. Leave it for Wednesday. Bloodclaat, like, right, just like when rich people buy one poodle and dress up di poodle, and di poodle is still fucking dog. Gwaan like yuh nuh know, Lava. How much a dem yuh see a hide and di bloodclaat talking? How much a dem yuh see go pon trip inna pretty D clothes? And if yuh ask five a dem fi spell trip, dem cyaan spell it. Jesus. Mi nah lie, shut and laugh, have a buzz. Yo, yo, here, allow this. Leave this. Leave this till Wednesday. Leave it till Wednesday. And people that seh, "Hero sound bad mind." Listen to mi. Mi nuh bad mind if yuh cyaan wear clothes and cyaan spell. At least mi tell people seh mi cyaan spell. So dem nah bloodclaat beat mi. A dat mi a talk bout. Mark the location. Lava. Yo. At least people can recognize and seh, "Hero done so, him nuh haffi spell, 'cause mi done that pretty." Some a dem a wear pretty clothes and dem gwaan like dem have 100 CXC. And mi just find out seh yuh nuh have so much CXC a yard. Di most CXC yuh can have in Jamaica a 14. Which, who a 14 CXC? A one CXC mi left school wid and a visual arts, and mi proud a dat. A draw alone mi know fi draw. Cyaan bloodclaat. Down, oh, down, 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 oh. Yuh tek 10 CXC and only pass one. Visual arts. Only pass one visual arts because mi love draw. That's social. Yo, yo. Bumboclaat. So yuh go still. But Lava, I know nothing fi hide, yuh know. Pass visual arts and all, yuh know. But Lava, I mean, man, I seh if yuh do it, man. A PUBG, mi deh yah kill dem wid it, yuh know. Okay. Yuh nah get it pon yuh phone. Mi tell yuh fi get PUBG pon yuh phone now. And yuh know seh on a real note, mi have a son, right? No man go play fi him game pon him iPad. Watch mama shit up pon yuh live, mi rascal. Who deh pon mi live? Mama shit up. Lava, batty man a fuck that. Hey, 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 hey. 41, 42, 43. A batty man a fuck her. No, but mi see toilet, mi see Baptist Church toilet pon di live. What you talking about? It's Lava place. Yo, Hero. Yo. Wednesday. Yo. Lava. Yeah. Yeah, mek sure tell dem seh Chat and Laugh is not a toilet. And everybody want over here. Mi nah go take fi call no name. Don't follow nobody and talk bout name. Don't call nobody name over here. Who a call no name? Who a call no name, Lava? 'Cause dem a type on di wall bout name. Who is mama shit up? Mi nuh seh man talk bout fi call name. Identify yourself, mek Lava dem, people dem know. Identify yourself. Leave it alone, brother. All right? Wednesday. Yuh nah go tattoo yuh woman name pon yuh. So who do that? I leave mi alone. Mi nuh hear seh a Jada Kingdom. Mi nuh, oh, who seh that? Zaya, put on yuh phone. Where Zaya deh? So if, look about where yuh father deh? Daddy, girl, fi a weed. Lava. Yes? Daddy seh, him see two girl weh deh pon yuh live, weh shit up. Yeah, yeah, why yuh always a mek it, why yuh always a seh father business and talk it pon di live? Why? Daddy, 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 there. Daddy, Daddy, there. So who yuh daddy was talking about? He call a lot of name. Yuh know, he talk with a bad accent. Accent. So, when he Yeah, daddy, don't. Hero, phone as well. Zaire, get off the phone.